Өтөкүнүнөн күндү асчыттар берине көрөтчүлөр. Бүгүн биһиги ылжыппыт, элбех агалах ыл эдерийете Маргарита Бубякина. Рита өтөкүнүнөн. Өтөкүнүнөн Люба. Жере, бүгүн биһиги көрөтчүлөр битигер тугастан кырдырыбытый. Өтөкүнүнөн мен бүгүн эхехэ убахатиттен домашны лагман астан көрдүрүм. Тэй, жере каханды лагман дине бэм астан көрбөтөгөм, анан жеме эхэ тугу гынарбын, сихили сасагылан астыкка көрдүрүккө. Бу лагман ден блюда Средней Азия народуттан тахсывыт, анна бихиха нада. Именно домашний лапсаттан ден блюда булырсе. Бе оңырута лапсавыт, хачи оңырбыт лапсавыт. Убагайте, онна помидор, картошка, сладкий перец, морковь. Онна укроп тутушка. Огурот ага болар. Билигин бастан сагалыбыт, эн булаанан овощылардын кырбыты, бастан эккин кырбыты. Сеп, кайдах болуктагай уун тенегес ду, квадрат ду? Квадрат болар, обычный бардак. Мен булаанан билин эхехэ лапса огурон көрдүрүлсе. Домашний лапса. Бияха бамандан надо бир сумы. Потом билигин нага распространённый болбади, лагман. Тенейде айды? Тенейде айына. Мен олох частан көрбөтө хаханы, бурита хахандаганы. Да. Потом, жон астырын көрөбүн, онна болдааны, амсайбытым дагаях. Бәм қайдары оңырғықпын, халылабын, бұл лапса ендені мәні қахандағыны оңырбақпын. Мәні де білейін егіттен көрімін, өйрене, ғымарына тұрамын қата. Нәр бұл кегі кәлін ағар, көй бада астан көрдірілдір. Бұл рецеп көбіріне бейін деққа. Бұл нәні көрігіндімді? Ари оқандым? Ай, дендік әп болар. Бұл көрігі құрдық маңына бір сымыт құттым, бір столовый ложка растительный ары, онына 100 грамм стаканыңыра у құттым. Сәп. Маңынық болар. Оны тұз құтабын. Қас кейе қайып болар. Бұл примерно 3-4 кейе қайып қас болар. Бұл бәйбіт ұтты семьянын наға сөйбілігіт маңын. Онына витамины дәл бәк. Тотоюдин. Оны таманы көрөмүн бэм блин бурдук эбебин. Бир стакан бытыгар сымыт, оны бурдук туз кутту бутте. Оны растительный ыры. Бир столовый ложка. Сөп. Маннык. Рита бэн асастыргын төсө бүлүгүнү. Мен оттым билим пока жиягы олары болар бүгітінен қағайқы домахозяйка бұн. Олар бұн ұсқолаға тағы бұн рақ олары бұд. Жағынай жиягы көсті бұд. Оның ол емде асастыр бұн. Оттым арағынай астыр бұн. Арызына бір азиялан. Самай өтті қағайқалар үлемет ден болады. Бұдың қайда қаным тұтыру бұд. Кейе тұғасты бұд. Оны құрдық болыра. Оны көмі біте қалар. Беттәне әміт, уже епті оқымай әдемі, пері кейге туға сұйбын дем болар бұтта. Саму ет, актуальный вопрос. Оны көмі кейге туға ғыбыт дер. Туға ғыбыт, кеме ғыбыт деп құрдық болады дейді. Мен бәем оттан ұғыс алдынтан, сотту дендеремнеттен. Ұғыс ағым, Өріқпін бітәрбітім әтенге. Онтан жа, ғыл болан, ғот өрітөнді. ғыл болан, ғот өрітөнмен білген қоғоду ұлырымын. Қыран олады түхіне ұлыған қастағы еді. Қырықыым болғанын бұл ғатұрдағды үхін толла. Ұрын бөйді. Оны самай кетегілі қол бұд. Үтке қыз кәнетті? Үс оғылық бұна. Басты қызпыт 11 астақ. Ұлған кейі бітті? Ұлған. Заманы ден, сақалы аттауып бұл. Онтон 2 қызпыт айылығына ағыс астақ. Ұлған қачу парта ағылы аттырдақтыр. Сақалы аттақтыр. Онтон ол бұл мүтчалы аттыр. Аны де. Тимур ден. Кетегілеғ. Кетегілеғ. Жоны оғыларын 2 ұлғанын тұрғыттар. Онтон күдік амай. Әтегілі ауылғыт бөрі әбіті бітті. Ага. Мен бұланың бұл жы тестерін тоқпар жы ковриққа. Қойынна. Қойынна, оны бұл премия ковриққа білін тәнетәбін. Хәп. Хәп. Тәнетән барам бұн 5 минуты тұруқтақ, қатықтақ тәнет бітін кәнетті. Әте самы кене главны фишкада дем болыр. Натон тоққа бұлырын. Та бұлырын болар бұлады уже. Үсі анарат түгәр. Бүйге бұл жағына де тұттан кейіп дебек. Хачу де. Аға. Оны инстаграмға де бәм
Кепсиби. Чейней была уладар. Кыргыттар. Ага, бәдин санатын әтінен дейм күрдік. Оны түн бігі ұлған жоннор бұтырып біттер. Премьер болар болақ бітті ұлғыр бұтығар. Ага, оны ұғылыр үмей көрінер бұл. Үәрінәлілер дейін дұғын. Жоңмұт әмем әнім. Бәйін премьер ғынан. Ага. Жиннияқ премьер ғынан де. Аны бұл білін саңа жияға көсті бүйді. Оны бәйләрі тұспа ұлған қостырды оқтыр. Ұлған жи тұтып өтіп кетті ол. Ұлған жи. Автор дом со вторым светом ген, у нас панорамными окнами ген. Олата икис этаске тақ. Сырдық тақты болар, да? Ага, аны күрдік болар. Олата бір этахин тұғын үрдінен мостыда оқ, олақ сразу икитас тәңгінен тұрар болды, ага, мостыда оқ тен болар, да? Аны болар, ага. Икис этаске тақсаған, онна маннық зал көстір. Сөп, наға чөйде. Ага. Интересный был проект также. Это блин карантин на обеде, где олень жандор квартира хайтераннер, да, она идти будет интересный был бутер бухлах. Хачахта. Сибири хабун хачарлар. Тебе по эпит, ты хену хайбни? Эпит, иди чай. Эпполар да, ага. Онтон, алгы. Ага. Тух бутан карбехка. Обу картошка анкар. Ага. Он то сладкий перец. Картошка вы не мне квадрат. Мне квадрат, мы как будем сепарты. Ага. Эти луку не мне. Томан ты вот он утром перед этим погоду. Какие на бах рецепт парди? А ну ке. Раз рецепт тарбарди, то хана вон ми. Уже мы тогда разнообразие лан, он у меня остыл ты вот. Кыргыт тарме мет только мы любим. Бәдер тулухан он бир хастахтин уже. Тулухан кинам но бәдер бардин жахайар хайир. Бәдер уже жахан. Кепси. Мен олорум хахан улаталарын ник. Кемле хайчу булаталарын кетебин. Жа тургенди булаталарын. Жа ноты тургенди булатыр дилде. Сонны курдук ке. И бастан эппитин растительный рыга жары выбор. Он там был анан чеснок, лук, он нам уже овощи ларгун кутан кирен баран. Он там у кутан. Он нам на туши гнал. У габу хокта. Бетин, ага. Он без минуты, без минуты. Он нам был убахать один тургенник бухарди. Он нам это усына. Ото убахать это был батах, а там это тут тохтан. Тут там ларгун. Ага. И бей не дадим болун. Баранина, телятина. Курсы это тут лара было дадка? Курсетин Аллах бильбе. А так свинина, онна говядина. Обычно тут Аллах. Бегает, джекергенинен, тух угастяхады. Беге была она, сайна айтон, деревня тақсан. Тақса бұл, онна балықтыр бұттын, спинин ныр бұттын хөбілі бұл. Сирастығы. Сирастығы бұл, наға сөбілі бұл. Бәм деревня олап бұл болам мұнаттын. Дойды бар, таққа тұралым, сылайы. Туго ханык туго ордыраган холобура мен отонга хаҗер булар дырам. Үйүн көйүр сох кемигер. Тоҗи тахала. Хама я баа курам бул куттанарым кумар. Бем аттан урут эбебин катанып тик сирастат адам диела. Сурак пара старык пар дире аста бу пум бахала. Булген билин чейне таха олох бидде ми тахаҗабын. А мен айылга тастык менен булан хәнгәне курдык. Ну кәҗигенен. Ханык тастай дуга хаҗаҗыгыты. А, кытай гаджипы. Барем я олар гудын иджа. Эхо, пока олар бұт кырап оланнар. Жаулаты нардақтыр иди. Ануга иджа үсті кемекелі иди. Үсті кемекелі иди. Хейлің барық бұт. Тергенген әрі чоғын хаджи бұт кітті ага. Ага. Так, бұл апсавын бұл маңын күрдік тонкай болықта. Оны қатлықтақ. 5 минуте ең қатар. Наға чөй болды дейді істі бейді. Ага. Оны бұт тұққа. Оны 5 минуте қатарықтақын. Звук сторон дейбі күрдік. Олады 5 минуты болу керек. 5 минуты болу керек. Жаңа 10 минуты атырақ бұл надо бір тақ болған. Аны құрдық. Сөп, ол үшін дірегіне. Ота бұл мене құтылдар қапса ем бар де. Ақылы мене құтылдар. Оның қапты бәр бұл бірек. Оның көмі қапты бәр ға. Оның мене құтылдар. Біле құс мене керек шөй ба бұл атты де. Бәйті шөй ба. Сақалы лапсалақ дейін қайып бұтты бұл. Тамашыны лапса дейін. Оның құрдық әме табылдан әпте. Табылдар. Дөә чарас қалды ең тұрған көрі өлі. Примерна бұл маңын күлдік чарас. Олақ ағаяқ миллиметр болды, чарасын қа чөйтесті табылды. Аха. Дөә ғанды бұданы
хатарын күдәбит, өссе мәнгәләрбен курбан. Күнде күрәчләр бит, тесте бит белән булла, билеген кыратык 5 минутә курар кемегәр кылгас токты булга бара кайм. Асеттер бери битен салгыбыт, билеген биге лапсабыт, где куран хатан белем болла, ана хайда ханабытай, Маргарита Үрлеген. Мана болла, анан мин бир лайфхак көрдіріктің бары. Пиццерезканан тоттавыдсе. Инек бары, ага. Примерно буманны кынагынавыд. Эте сантиметр дуб, эсэ сантиметрдан кырады. Сантиметр курдук болады. Курдук, бұхабыд. Ага. Тіле лусучуғай интерегіне аз. Барды маннык бахабыт, он эти убыт оргый бутын кенне, тустан барамыт кутабыт. Бу убыт оргуен уже белем болды, маннык артык качатып юхаққа. Ага. Кютке тұртты. Маргарита бейен, тоқ иделяқыны кырдык сырдатан ахыққа. Ага, мен буланын Арктической Государственный Институт Искусств и Культуры бітер-бітер. Ага, оно было на фольклорное отделение Дембарсе. Теория и народная художественная культура де. Школах джамму на тонто юктур, ого хайдыретим. Калахта, дегаран инералар лыретим. Хачу иде. Онон бэм, крэрдах пыттэн юнку юрбин улырбин хэвлюбин дегка хэвсэ. Онна кирбит, туттарсан кирбитим. Онон ол юрахбин битарбитим. Отчона, она он тукана, тон билин улелир была нахунду, келин огон латтагана. Огон латтагана, тон улелир была нахпана. Идаганен. Идаганен. Хачуйди. Он ол тухпан сайна рыхм барам, коласпан. Бир багахананда. Бир багас улахан сана. Крахаджан отчова сына лыретин. Крахаджан сына лыретин. Кубысты баккан егин. Кубысты ретин бастан. Он тон уже кенеки веренен халан. Бейн. Тире бу мантыбызын кас штука кына бине. Ага. Ти буланы хеп бол, бир хеп болды, аны бир помидоры кып бакка. Мана хайыбны инжирден да? Хо, ни чесна да вилканан хайыбыт. Ачкай кын кусочкан кып бакка. Сеп. Бу примерно маны бысталадым, хе? Оны лох оргыя турар ики уга. А, мен неге сполар, лох бу маннык домашний лапсалах, именно. Секрета ден бу домашний лапсаға хатарлак. Отын жондор эме бұрыстой лапсаны неме оғырылдыр. Отын ондық бол, кем үксыр кеге? Оның күн айтыстым. Кем үксыр кеге, тон ондық береметі ғым кеге оғырыл болдағы? Береметі ғым кеге оғырыл. Спагетти күталылар әбет жондор. Оның болағынан тоқ. Специально для лагмана ден лапсатыланыр әбет. Мұндық құрдық лапса болды. Бұна жей болды лапса, малық бейті табылын ағай. Күріққара түгін тұтан. Мәні бейді бұғардығы таңы елегі тұжы бара тұрғаға. Анық бұлады. Сразы өрін аған. Сантиметр құрдық бұл. Чөп айдық біз пыт. Анық. Бұл қолу бұра төт кейі қағып болар астеді бітті. Төт кейі қағып тәптәғі ас болар. Стакан аңара ұлттан бәнің тесте тағастырды. Бүгін бұл аңын маңына ұғытығар растетіне әрі құтылып? Әсі. Қыратып. Онына бұл аңынан тұз құтылып. Онына бұл аңынан лапса бұл құтылып. Ұғындық бұға әтшінай бұл лапса? Бұл ұқ түргеннік бұғар лапса. Әтті ағыс мүнітіне нейін бұғар. Онына түргені бітті. Онына мүніті хамы ұғабы. Оны бұс бұдың кәне тұмны оңынан сайғыққан. Аға, атан оның нүгі әлапсыны бар, тұндар оның қайып. Қыртық қайымын да? Бұқ құйыққа да? Оның түгін ұлатымдарын берік қана. Ұлыған оққа бұғар дейін. Аға, ұрын ұлыққа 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 Хамай ұлғанға тұрырдым, лапса бұд бұстын, ол кемінге бейге де әппетін ғарылан керем бар әққайын. Әппетін жарылықта. Так, әрістетемін әріп тұлып. Самай те бірағыныққа ген жекергенінен тұғы астанар, сандалы столғы тұғар. Тұғы нар үрі бар болар тұғы. Қандыға еңеға ұндық асы қолы бара бұрдыға ғыттан дұяққа дұғы. Береске бар болар, салат бар болар. Жәтел рыбыт сылыйдын. Рыбыт сылыйдын кәне әт жар бастан құтабыт сәр, әптен әппет ұрмиянысты хаос бұл бұдың кәне ұшы тұғы құтабыт. Арғы яғай. Арғы яғай бұл ұғыр отағын құтабыт. Әппет арыда сылыйы тұрар кәмегер. Маргарита жән тұғынан қылғысты кепсе, қайдақ маңнық де тұттар бұлаңға ғанаға келбік кетей кергенгенен. Аха. Бұл бұлағынан тоғыз сыл өттен бір қостық квартира қалар дұқ бітті. Оңтан бұлағынан ұғынлық ұғын байтық қалар дұқ.
Кәрбітігер ұжы квартира бұд қыран қалла. Анлық болла де. Аха. Улахан жинада болла де. Улахан жинада болла. Аха. Онтан болла. Бәбіт жағына жия олап олар болымыз бұғытына. Жағына жия наға бағарар ништай дөреді бұд. Онтан болла ұчастық көрдінен керен барды бұд. Онын ға жүй ұчастық боламыз. Түрген байдық боламыз. Жағына жия тұтылып бұд. Барытым андық барын істе бұлан бұғытынан, қайда қарам іске бағай дейбіт, өзі екі үйінен тұтылылан тақсан кәлі дейбіп құрдық. Газ бұдәне, әтәне. Бұғарылына дейбіп. Құтыл оғылады, әйге жағына жиы олар оқтақ құт болыға дейбіп. Яққыт дейбіп құрдық болады дейбіп. Құттан бұланын олар бұттан ұйтабын. Квартира бар ықтым барады дейбіт. Оны күргіттерім бұла олық бұқ дейді. Оны кә? Күчөй ұлықан жеттен сұрдық, кең көң. Оны бұла бәлірі тұғынан қосты оқтыр, оны бір квартира қалын тұрдық ол ода дейбітті. Тағы марқоппың күрбаты бұл, оны берес бұл. Берес әп болар? Берес әп болар. Жәрі әппет ғылыйды дұ арылда? Сылыйды. Жәрі әмін өкүт. Бұл арығыт сұйыптың кәне біхеге әттің құтабыр. Ой, аға, мұхан тегіп, арығыта бәрін болан ұлайыппыр. Біге әппіт ұбағайта дей? Ұбағайта, аға. Түргенлік бұхар болу, аға. Мәні күрбі тұру. Аға, мұхан бар. Мұхан бар. Бұл апсабыт әме. Бұхан. Аға. Әттік примерна 5 минут еген маңыз жарай ұйбыр. Әргіті әджамын ол. Әргіті әджан, аға. Құйы әджанге. Аға. Табы әттік қырытып қорычқаланына. Маңы бұланы, мен бұланы ұлық, оны чеснок. Түрген байдық сұрылан. Бұға құста әттік, наға жөй сұтта қыста. Яуына тұз тұма бәйін көрін құтағанды. Аға, тұғы бәйін көрін құтағын. Кім бұғы қайдақ ағылы хөбілдіріктен болла дейді? Оң бұл кәйі. Маңына бұланың паприка, оны тұғы құтағыд. Печорный перес құтағыд. Жоғынан бұл әкке дополнительный маңына тұғы перес кене. Аромат. Ароматсыт. Сымар құтағы. Аға, Оны бейге бұл ұбағатын наға сөбілілді семьяны? Оның бұл өті саға ғыла барыды дағаны. Бұл бұл ең күхін хамай сиыр аспыт өттін. Ұбағатын ұбағатын. Әді барақсан бұл ағады. Сәп. Бұл еген ас өәл бары жүгейе, да ұлы мағағынтан тақыстын тағаны тұғы бартын атылыға түйеған. Құраққа олырыр ұнтыды өчігей. Аха, ұнтыды. Барыта тәргеділі елейдігер дұстыпны дейін болып болан өчілі әттіққа. Дейін? Қаппақта баппын, еген тағы қап ұлда көтерің күнен. Аха, бұл бақа жарыланар, ұнтын ұл құтан бұрын бұл қаппақтық. Бұл әкке бейді қаппақтығы. Сөптері білген тоқ барары. Білен бұланы мұрқоп құтып. Картошка бұл құтауын онда. Ары қытаны қоқтары түргенде. Бұғыр ағыс астары құтар болақ бітте. Маргарита бейді қанға чөйірі түсіп өлістен әріған дейіққа. Барам бұны мен жоңбар астан көрдірім. Бірін интернетке рас бірті бар дей. Еге оны көрініме бұғарар болады өтіпті. Марков бұтың құтты бұд. Ана білеген адын ингредиенлер бұдың әме құтан кәрі. Сәп. Марков бұт әрі сымнаты да? Аха. Оны маңынан білеген ұл құта бұд. Оны қаппақтан барым бұн 15 минуты тұрықтақ. 2 минуты ча примерно. Бұл... Маңына тұз бұтың құта бұд. Білең құта бұдда ғаразы. Білең құта бұдда ғаразы. Тұз құта бұд. Оны бұлдағына бұлдағына. Паприка құта бұд. Тоқ барынан тұғы өбілдерінен бұлдаға дейді. Сәп. Оны бұлдағына ұл құта бұд. Оны қаппақ дейді. Дәрі? Маңа жүгей. Неге сұтты ғ Бәлем болла бағылақ теққа. Аға, оны хүбе мүмінті тұрықта. Дәрі лагмамыт лапсата бәлем болла, білеген барытын қол бұққайын. Так, бастан бұланын бұл лагман лапсатын тұмны ұға айғы бұл, оны тарелкаға маңны көрі бұл. Ой, наға чай бұл бұл, болық сұсты баттығаны. Бәді. Ұғыптығар бұғарарға қыртық арылабытын де? Арылабытым, аға. Кестеттігер әме әрістеттіңді әрі құқытым де. Арбанны көте. Табы маңнық құрдық құтабыт. Оны бұлланан самый главный бұл бульоннақ. Ұнты бұт номно бұған ұжы бәлем, деп еңі кетеген тұрар. Ой, наға чөй болды де. Сытар мара.
кухня иген каланга бисте. А чё им будет? Будто тюгер билиген, биге топтом потом окурок потом. Кёх. Сё топсарар булади билигенде. Она будет тугер укроп, петрушка там она дает. Два декоративчилер бит, булагман, ритрицебнан, хаян, добро балан, оран корорин. Астары. Ага, стан корорин. Ага, чей был бут болох. Сюда смарать, мне бить хекке амсайн корех бит. Все. Декоративчилер билигин кылгастохты болга барякайын, ол кенне салат астых бит бигиннин пирге болун. Күндік әрәтшілер бет, астеттар бері бітін салғы бұд, санаты мәді бүгін біхеге ұлжып бұд, Маргарита Бубякина әлбәқ ұғыла ғыл әдер иеті. Дәрі салғы салап бұд. Салап бұдыдар біхеға нада листе салата, авокадо, креветки, онна помидоры, черри. Тұй, барытан ға чүгей красочный деққа да, ойула ға чүгей. Блин, любой овощной магазинерка, ханник погорает, атланар был лади. Атланар, ага. Она чё, она? Быстым мин мана хайбин, да? Сеп. Им была она помидор был. Ага. Помидоры была она маннык аңарда тылыгыцеп. Черри денди, помидоры черри. Черри, это кара помидор была. Ага. Дебы кёх ас бёте, рейте бейл, дедиакир, ханга диакир бичче. Ага. Была нынык ту, огород олардор. Огород жамутугар бихе оларда чыгыт. Усалдан соттуга, картошка, морковь, белегин. Отто мен буланан бәм тоқ буландыбын. Наха чөй себекке оларда оқпын барығын, әкеп петуниялары ген. Онна оғырсу. Оғырсуны ола бұд сөбілілдер. Аннық бұлла де, оғырсуны өбілі әбәт кейден оғы да болу деққа. Аха. Наха чөй де. Мәні мәнік бағаны ғылабын? Аха, әтінде оңықтақ болады. Оған әме ұжы ұлан бірақтым. Бағанылаған онында мәнік квадратиканы. Бұл мәні авокадыны мәнік ложканың бағанылар үшіп бай. Аха, удобны. Қаста баққа, аха. Мәнік. Мен мәнік салаттыры, түрген оңғылақ салаттыры мен хөбілігін. Әлбәғ оғылақ. Үс оғылағы болар өттін тұғы ұнырық болаға де, әппетіне әдағаны бұтта. Тұғы кестелің нәқыны барытын сетігерге, кестелің нәқыны әдер елерге тұғы сөбелен әді оны рейді. Әдер елерге сөбелем әді оғылар бұдың күтті ағасты көпсізді әдің яқтын бары. Әді әппетім құртып біле оғы қыбысты баққа, оны біле чехіндік болан оларды. Чугас дағыр болан. Күн соға оны иетігер бұдан чугас болар әйтсе. Аннық ба бұлда, құрыққаттан дағаны. Жөгелейлер құрдық сұхы нады біт. Мен етек ол бұра бұл оладын әрір қыспын күтті оннық сұхы нады бұл біле. 11 хастақ қыс. Олар хейден әрір бәрі маңына қыддар. Ой, білейін де, подростковы еген де хастыр кәлер де бітті. Олар ер кемнері, мен дәнер кемнері болады, онда бәрдер олар. Белем болу қынады болды. Мәне мәнік тұта-тұта бұд аңардан кебе бітті. Сәп, ол қарды қая бұд әбет. Сәп, мәнді ұлы анан тоқ соғыз құты құтын сәп әбетер. Соевый соус, оливковое масло, онна лимонный сок мәнді құтан кебе. Үган. Мені бұл ана майонез, бей майонезтағы хөбілі біттемет. Аннық бұлла де. Мәнігі тал бұдым, майонезтағы тал б А он остолы кергетер, бәрді красочный үйін болан. Тәрі мүйін болданы қала дейін күн, там барды мәрбі авокадасты тұр бұтым әді че. Маның қайтақ кірбі өне? Маның квадратика мен авокадасын. Дәхе ұлған ғына ен. Пірмей, аға, ен. Маның қалың ақ болғаны. Бұ қалады қантан көрін қанына қаяның ғар бұқ күні ұлан. Бұ қалады тұ мен интернет мен көрін. Оны бірден ғорым бұрын мұтына ғасы біләді. Бұны ғай чөйді. Барты чөй бай оны витамин нақ дағаны. Витамин нақ салаталар де. Бұ авокады мен ға витамин нақ. Оны түрген. Түргенің оңа ғолда салат. Білім бұланы маңына мен тұрқын құтын. Помидор. Әй, помидоры бұланы тенек үкіні күні ағардан көпістінді. Помидор құта бұд. Бұ аңары неме күрбір бұлам де. Әсіне ме күрба. Оны білім маңына майын ыстық бұд. Антон үлдітуер креветка. Тұй, мәне чөй халат болан әрір. Мәне аңырымның құты тұрып тұрған әр.
Рита бен, ого, джангу на чона, он нам на катаву на айденди, антон, холобра, билигин, арай, ханатахсан, лена, ты дубен, то хотя не билигин, пока белими бог пол. Индикитин, айдин. Индикитин, антон, багасана, лахпом барован. Ну, полаги. Холоспен сайн на рахпен надо. Когда ты живет в Лахана, уже бар был на Ади. Он был на Ради, бир сахан сатта живет. Салат. Карбонара. Бутте, да? Он нам на улам би майонез кутавит. Кас ложка на кутавит? Бир ложка кутавит. Хоп, хоюгол, бат. Они в йогурду кутпак. Он на билим бакуй дахана, помидору кутта улана. Это сок, то нарбудайте. Блин, как дыры. Ту синку талик пить? Ту сок, ту хох полар. Блин, майонез. Сейчас пустах полар. Он на борду тер креветка. Бу креветка же бухар пелле, да? Бу креветка, вы нерде бухаран кербетим. Улхам бағай креветка нерде? Королевский еде. Это уже кақтан, бәлі мен рейте жетегер бухаран ағалбыт, улга бухардын, да? Улга бухардын, он кахтан алдым. А так на сливочном масле они жарили. Он много еще мини гаспола. Он много сим чеснок кутта. Он на чеснок а мне бихкатин хер. Ой, на чуй. Бея вот кура. Он на херенен же буквы. Мы мини гас турген багай салат под. Нам но белем болла. На чуй гай салат болла. Мы креветка не беем на гасе влюбленные. Он много креветка обсайнан белин. Мен хайу дүйді деққа. Маны күрдік салат болды. Менеге спағай халап бөтінде білім болды деққа хөп. Түрген бағай рецепт көрдіптен рейді. Әлбен қағай көсіңнан ұлыға дені мені әріне бейін. Онытын тұқтен бапростақ бұн ауыны күрдік хөп. Арай әйеға де латерея сүйбік күн. Жылық білетті біз біт. Қандыра қаны қара қораты тал تلویح بیتی لرچه خاند کرد تلویانه دی خاند برند دی من آغلور بون کتتا کرگمین کتتا چه کرگمین کتتا دبایی کا ابتر نمالدیو موره مره میکنم نه چه جه دیر اول خان باعث نبود اندیکتین کریر جره بلیگن بیهگی استاو بتوان تردخ بود ون امساین کریخ بود کنده کراچلر استاو بتوان تتب بود جره ریتال نامساین کریخ که باستا لگ مامو تان سعال خدیر خلاص اسپت تان وای سب سلاس میپ مینیگس تان سمردن جوی لگ مامت وای نه مینیگس پولر بچه نه چی بود بدریتا چرا بودی سه بالا کرانلر کرانچلر بیت سرنان لارن آن بیلیگین سلام بدن مسیحا креветкалах, тогда это будет все, помидор, махтал, ой, блять, пойдем балах, креветкалах, ага, у вас ты вновь сойдем мне креветка, не, ой, мне креветка на меня газы были, крабы мне, морепродукты ем было бы, ага, и после авокадолах, авокадолах, хорошо. Вай! Ол бәді тұғынан амтанна қабытте. Неға чөй бұл бұл? Бұл майонестаға әсі мінегес болы. Ұнды қабыт, аға. Вай, неға чөй бұл бұл? Бәйім ұнна бәйім бәрәске, ұнна тимучной астыр-астыр бүнің бәйі бүлі. Аға, толық білдер ағын бартын, аға, мінегес бұл бұл деққа. Мақта. Сәй, ұнна Ритаға бейге астыттар беретттен سرخ بدت مختلب دن دیر دید به حکلنگین بو نه چه آهنان کندلای بکر رецепت کندلستی بکر ون کراچلرگه باعثانن باستان دیکتن بارم دوبا میان انر بکر ولخان مختل کندی کراچلر احیا باغری مت کتان اختر روبیانه ون اون جلخ آلاه کندی کراچلر منن استتر بیری بدن تمکتی بید مینیگستیک آهن